Yn ein darlleniad heddiw o Efengyl Ioan, dywedodd Iesu, "My fi yw'r bugail da." Pan fo rhywun yn sôn am waith bugail wrth i chi, beth yw'r peth cyntaf sy'n dod i'ch meddwl? Efallai darlun o fugail yn rhoi cyfarwyddiadau i'r cwn defaid mwyn hebrwng y praidd o un cornel o'r cae i'r llall. Tybed bod rhai ohonoch chi wedi eich magu yng nghefn gwlad Cymru neu yn ffermio eich hunain. Wrth i ni feddwl am arwyddocâd geiriau Iesu a sut allan nhw fod yn anogaeth i ni, mae'n dda cofio rhannau eraill o'r Beibl sy'n sôn am waith bugail. Cawn nifer o gyfeiriadau at fugeiliaid, defaid a phraidd yn y Beibl. Ac wrth feddwl ychydig am y cyfeiriadau gwahanol yma, mae hyn yn gallu helpu ni ddeall geiriau Iesu yn well. Yn yr Hen Testament, roedd nifer o arwyr mawr y ffydd megis Jacob, Moses a Dafydd wedi treulio eu hamser fel bugeiliaid. Efallai bod hyn ychydig bach yn annisgwyl, oherwydd mae gwaith cymharol gyffredin oedd gwaith bugail yng nghyfnod y Beibl. Cymerwch chi enghraifft Moses ar ôl iddo ffoi am ei fywyd o'r Aifft ar ôl taro'r Eifftiwr. Cafodd gwaith fel bugail gan ei dad yng nghyfraith Jethro yn Midian. Ac wrth gwrs, hanes a llanc Dafydd, fe oedd y brawd diwetha oedd wedi dod yn ôl o'r Caea, y brawd oedd wedi bod yn gweithio gyda'r praidd, ond fo oedd yr un oedd wedi cael ei ddewis gan yr arglwydd i gael ei eneinio gan y proffwyd Samuel. Ond mae'r term bugail yn y Beibl nid yn unig yn cyfeirio at gymeriadau dynol. Mae hefyd yn cael ei defnyddio i gyfeirio at yr arglwydd ei hun. Meddyliwn wrth gwrs am y drydedd Salm ar 20. Yr arglwydd yw fy Bugail. Efalla bod hi'n reit hawdd i ni ramantu braidd wrth feddwl am waith bugail. I feddwl am fugail fel un sydd yn gorffwys yng nghanol cae yn fyfyrio ar hyfrydwch byd natur o'i gwmpas. A dwi'n siŵr ar adegau mi fysa bugeiliaid wedi mwynhau gwneud hynny o dro i dro. Ond, fel mae fy nheulu estynedig yn atgoffa fi, mewn gwirionedd gwaith caled ydy gwaith bugail, sy'n cymryd dygnwch ac egni. Yn y dwyrain canol, mi fysa'r bugail allan gyda'i braidd, nid yn unig yn ystod y dydd, ond gyda'r hwyr hefyd. Ac yn wir, dyna'n union lle ddaru angylion y nef cyfarch y bugeiliaid oedd yn bugeilio eu praidd liw nos pan daethant i gyhoeddi genedigaeth y Meseia, mab Dafydd, mab Duw. Mewn sawl ffordd, mae'r gwaith calad o fugeilio yn golygu gofalu am y defaid. Mae rhaid i'r bugail gofalu bod yna bwyd i'r praidd, gwarad y defaid o beryglon ac wrth gwrs hyd yn oed cneifio'r dafad. Wrth i ni feddwl am Iesu fel y bugail da, mae'n bwysig ei bod ni'n cofio mai gwaith o wasanaeth a gofalu ydy gwaith pob bugail. Ond mae Iesu hefyd yn gwybod mae nid pawb sydd yn honni i fod yn fugail yn efelychu'r rhinweddau yma o waith caled, gofal a chonsyrn dros y praidd. Dywedodd Iesu, y mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen ar y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi, ac mae'r blaidd yn ei hysgleifio ac yn ei gyrru ar chwal. Nid yn unig ydy gwaith bugail yn waith calad, ond mae'n hefyd yn gallu bod yn waith peryglus.
Mae'n anodd i ni dyfalu erbyn hyn bod na eirth a bleiddiaid wedi tramwyo yn ein tir ni canrifoedd yn ôl. Ond yn ystod oes Iesu Grist, mi roedd yna anifeiliaid gwyllt yng nghefn gwlad Jwdea a Galilea. Anifeiliaid oedd yn beryglus i bobl. Meddyliwn, enghraifft, yn yr Hen Testament, hanes Samson yn ymladd gyda llew, neu sut ddaru Dafydd gyda ffon Dafl yn ymladd gydag eirth. Ond mi oedd Iesu'n sôn bod y gwas cyflog yn lle amddiffyn y praidd wedi ffoi mwyn arbed ei fywyd ei hun. Roedd y gwas cyflog yno am ei gyflog, nid oherwydd bod o'n caru'r praidd. Darn o'r Hen Testament sy'n help mawr i ni ddeall geiriau Iesu yn y pennod yma ydy pennod 34 o lyfr Ezekiel. Roedd Israel wedi cael profiadau gwael o fugeiliaid barus. Roedd Israel yn gwybod sut oedd i gael arweinwyr crefyddol a gwleidyddol oedd wedi camarwain y genedl. Bugeiliaid oedd efo'r cyfrifoldeb i arwain y bobl mewn cariad a chyfiawnder, ond yn hytrach yn gweithredu allan o hunanoldeb. Mae Ezekiel yn disgrifio'r bugeiliaid yma oedd yn teyrnasu dros y bobl, yn sôn am y rhai oedd yn bwyta'r braster, yn gwisgo'r gwlân, yn lladd y pasgedig, ond nid oeddent yn gofalu am y praidd. Ond mae Ezekiel hefyd yn edrych ymlaen at gyfnod gwell, cyfnod gwahanol, cyfnod o obaith. Yn diweddarach yn y bennod, mae'r arglwydd ei hun yn datgan bydda fi fy hunan yn chwilio am fy mhraidd ac yn gofalu amdanynt. Mae'r addewid yma yn cael ei gwireddu yn y fodiad Iesu Grist, y Bugail da. Y Bugail da sydd yn barod i roi ei einioes dros y defaid. Mae'r Bugail da cael ei symbylu allan o gariad aberthol tuag at y praidd. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Dywedodd Iesu, my fi yw'r Bugail da, rwyf yn adnabod fy nefaid am defaid yn fy adnabod i. Dyma Bugail sydd yn adnabod ni, yn adnabod ein hanes ni, yn adnabod ein beiau ni, yn adnabod ein cefndir ni, a hefyd yn adnabod ein personoliaeth ni. Mae Iesu yn adnabod ei braidd, yn adnabod ni wrth ein henwau. Trwy gydol Ioan 10, mae'r pobl yn cael ei disgrifio fel defaid, sydd, i ddweud y gwir, ddim y gymhariaeth fwyaf camoladwy. Oherwydd mae defaid yn dda am gambihafio, a tydyn nhw ddim y pethau mwyaf clyfar y chwaith. Faint o weithiau ydych chi wedi teithio i lawr un o lonydd cul cefn gwlad, dim ond i gyfarfod dafad yng nghanol y ffordd. Tydyn nhw ddim yn gwybod y ffordd gorau i gael eu hunan allan o berygl. Yn lle mynd i'r ochr a gadael i'r car mynd heibio, maen nhw rhedeg yn ei blaenau yng nghanol y ffordd. Rydyn ni, fel defaid hefyd, yn hoffi crwydro, yn llwyddo i gael ein hunain i bob math o sefyllfaoedd annisgwyl. Enghraifft dda o hyn yw hanes un dafad arbennig iawn o'r enw Shrek o Seland Newydd. Nôl yn 2004, ddaru Shrek llwyddo cael sylw rhyngwladol ar y newyddion. Roedd Shrek wedi bod ar goll am 6 mlynedd,
ond wedi cael ei ddarganfod o'r diwedd. Fedrwch chi dychmygu y stad oedd arno. Mi oedd ei got wedi dyfu gymaint nes bod ei glistiau a'i llygaid wedi guddio yn llwyr. Mi roedd ei cnu yn pwyso ryw 60 pwys, sef 27 kilogram, sef digon i wneud 20 siwt mawr. Gyda'r math yma bwysa, roedd hyn yn faich enfawr i'r dafad. Ond hefyd, mi oedd y pwysa yn beryglu diogelwch Shrek. Mae'r bugail da, Iesu Grist, yn gyfarwydd iawn â ni, yn adnabod ni yn well na ni ein hunan. Iesu yw'r un sydd yn adnabod ei braidd, wedi treulio amser i adnabod ei braidd, wedi bod efo nhw ers dechrau bywyd. Mae'r gwas cyflog yn ffoi pan mae'n gweld y blaidd yn dod, ond mae'r bugail da yn aros, yn barod i roi ei einioes dros ei braidd. Dywedodd Iesu, y mae'r tad ym myngharu i oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei roi, a mae gennyf hawl i'w rhoi, ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Dyma'r bugail a aeth i'r lladdfa yn ein lle. Mae'n bugail da ni, Iesu Grist, yn fuddigol dros ein hofnau mwyaf heriol ni. Trwy ei farwolaeth a berthol drosom ni ar y groes, mae Iesu wedi delio gyda'r pechod sydd yn gwahanol ni oddi wrth Dduw. Mae atgyfodiad Iesu oddi wrth y meirw yn cyhoeddi buddigoliaeth dros unrhyw gawr a nobaith sydd yn wrthwynebu ni ar hyd llwybrau bywyd. Mae'r bugail da yn fuddigoliaethus dros angau ei hun. Dyma'r gobaith y mae pob Cristion wedi cael ei alw i fyw ynddi. Canau Gwilym Hiraethog wrth sôn am y gariad dwyfol hwn. Dyfnach yw na dyfnder daear, uwch na'r nefoedd fawr i gyd. Rhaid i'w tewi gyda dwedyd, felly carodd Dyw'r byd. A meddai Paul yn Rhufeiniau 8, nid yw angau nac einioes, nac angylion na thywysogaethau, na'r presennol, na'r pethau sydd yn y dyfodol, nac rymisterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd, ein gwahanu ni oddi wrth y cariad yma sydd yng Iesu Grist. Gadewch i ni felly wrando heddiw ar lais ein bugail da. Gadewch i ni ymddiried yn Iesu Grist, bugail mawr y praidd, yr un sydd yn fuddigol dros pob cawr anobaith a blaidd sydd yn ein herio ni. Gadewch i ni ymddiried yn ei eiriau yn Iesu Grist, yr un a rhoi ei fywyd yn aberth trosom, mwyn ei enw. Amen.